Norok jotono lamsogo ani YouTube channel o, hwnkhe tini hwnkhe ang Amarpur thangnai. Tini hai Amarpur thangrana ang selai tongo, hwnkhe ba berai tongo rasa rasa. Hwnkhe nai tongdi, norokno ang phunugwi tongnai ang tini tama tama khai. Hwnkhe tabuk khe ang para dogano. Gari naisingma tongjak langkha ta. Ang khe dogano sokphai laha. Bo hwnkhe dogano. Ano sinio ta, ang Amarpuro se pore o wngkha ba. Kaka ang dolno naising tongo. Bo phaiwi tongo sa wngkha ba. Bono naising laigrana srasa hwnkhe. Ta bono call khai naigrana bo boro jaga bo hwnkhe haikhe malai phasinai norok ba. E borok malaijak ani agini logirok. E nahalai stika. Borok college kabai tena phu. College kaha phu. Hwnkhe ang logo naisingmani si phaiya kho. Borok bai si malai tong simo tabuk khe. Ese se dekhalai na. Ha? Ese se dekhalai na. Kok tong tu. Khayo ang. Borok khaina ang khayo. Siya kota. Nwng sa de khai de. Khai de. Hai, hai nom na roi ni mani. SSC rok bahai tiki ble exam rok. Ba hoi tiki yang gara thu. Hai sala lekha sala yang gara na. Rwngna nwng lekha. Bwrwi hai sala bo. Ha bwrwi hai bele mo ni ka. Pala ba khai. Hello, ani logirokno, hwnkhe tabuk hwnkhe ang gari o nogo thangani bagwi ready wngjak. Hwnkhe nirok bai nogo sogwi malai phisinai. Hello ani logirok, hwnkhe tabuk hwnkhe ang nogo sokphaiwi khokleng, nokni khokleng rok khagwi moso deng khaiyani naiwi tongo, hwnkhe rukjakno pura ready wngbaijak moso rok thung sogwi, hwnkhe naidi, naiwi tongdi, hwnkhe naidi bwswk naithothok, ang bwswk naithothok khe no moso hulwi rwkha, ang se naiwi se chawani muchugwi se tong sio, daiti daiti bophuru mosinai, bophuru paisinai hwnkhe naiwi tongdi, mui rok kwbangma songjaknai tongkho, haphano tabuk hwnkhe khokleng moso swkang khaiwi rw ha ta. Naidi bwswk khe naithok. Nirok moso kwbangma khe nukha na, hai phano moso se kulok liya, mane omo khokleng bangmani ta moso aswk nangthaliya, ang pai haphano thik wngla ha, ang to thokjak la ha, nirok ba bahai wngjaknai siya, ang khaimani ba ang sak sak thokjagwi chawi tongo ta ang. O video ba ang chanaiwi pore si recording khaiwi tongo, hwnkhe ba ang khe sijak ta bahai bo taste wngkha. Hwnkhe belai no thokla ha, nirok bo khaiwi chalaidi, tabukni mui kwtal hwnkhe kwbangma no ang khaijak, hwnkhe ba ang pi songno bo ang rohorla ha. Hwnkhe nirok salaidi, nirok khokleng no twma ho, hwnkhe nirok khokleng thokjak de mui kwtal, hwnkhe ang khe mui kwtal ba belai thokjak la ha, hwnkhe haphano ang khokleng age phano thokjago, hwnkhe tabuk khe chwng tei kaisa mui no chenglai sinai, ani kwmwi ani bai kotor tok bai, omo kheno tok, tok desi ba nokni no bono chwng songlainai hin ready khailaijak, hwnkhe bono to chwng bokma phaiwani nangnai, hwnkhe ba twi tongno muthungwi ma tongo ta bono, hwnkhe tabuk khe chwng naidi, tabuk khe bokma rok phaiwi si horo se halangwi tongla ha, tamo hwnmale chikon chikon bokma rok khanai jat khe ta, hwnkhe ang to rwngya, ang to video khaiwi tongo, yang khe tei masa mangnwi tangba chikon chikon kainwi khe tanglaila ha, khe naiwi tongdi ta bwswk chwng rwng tong norokno phunugwi tongnai, chwng chwrai chwrai hai songlai tongo kwrwngma kwrwngma khe. Norok chwng saide kwrwng, chwng saide rwngya salaidi, hairok chwng tongsio. Kwmwi hwnkhe songwi tongjago, hateso khe chwng bai bai kwnwi khe nailima tongo, ang khe video sak tongo, bai hwnkhe mairok boksai tongo ta. Hwnkhe salaidi swba swba desi tok belai thokjak ang le. Desi tok le thokjago, thokjakya le wngya. Chakrak bwle chwngba. Haino. Hwnkhe naidi tabuk khe chwng sok baila ha. Bono chwng tabuk tang khurui songnai. Norok swba swba tok desi thokjak salaidi. Ang le belai no thokjago. Hwnkhe nai tongdi chwng bai khe song. Hwnkhe naisidi, tini chwng mui songmani bai songo mono belai no kothok, bo belai no songna kwrwng. Hwnkhe boni mui rok kothok rok songani hwnkhe bono mang chwng songlaibo, hwnkhe bahai se belai motom motom khe phai tongsio, hwnkhe norok chawani muchung lang sadi, ani le khwktwi rok se choroi tongbai sio, chana muchungmani chakrak ba, hwnkhe ang belai chakrak, hwnkhe naidi bwswk thok thok wngwi tongkhana. Ani belai video recording khaiwi tongtwtwi se ani khwktwi rok chorwi tongmale hwnkhe nirok bahai wng tong khwna nai tongwi. Salai di, comment khailai di, ta poklai di comment khaiyani. Hwnkhe naidi, naidi, bwswk thok thok wng khwna. Hwnkhe boni bahai bo belai motom motom khe phai tonglaha. Hwnkhe bono tabuk chwng donia rok rowi, bwtwi rok rowi kaham khe sungnai kho. Omo to sudu thok rowi koldrok si haiya de. Hwnkhe naidi chwng tabuk bwtwi rw laha. Hwnkhe tabuk chwng donia rwi tonglai laha. Tabuk hwnkhe belai no thoknai ha, belai no motomnai ha. Tabuk khe double motomnai ha ta. Hwnkhe swba swba chana muchuk tongkha sadi comment khlaiwi. Ta pokdi comment khlaiyani. Hwnkhe ang to chana muchungmani si thwi painai ha. Hwnkhe nirok sidi chaba muchung ang salai di. Nirokno bo ang tongwi rw phainai. Naiwi tongdi, ang besi kok rwngyani bagwi nirok bai omo hai khe kok sawi tongo. Hai phano ang try khaio, ang kok swrwngnani bagwi ang kok hai sapro-o nirok bai. Hwnkhe nakar lai di, ang kok chaya rok sajak laha hinkhe. Hai phano ang kok rwngnani bagwi try khaiwi tongo ta, tei kisa de kok rwngno hinkhe. Nirok ano hakhe support khai tongmani bagwi belai no hambai ma rwo.